Hello ripengrang, rimchaksoa Timon Marak Vlog channel-ona. Da·o ang baksa ia Tuesbar R Marak donga. Re·anggipa Robibaro Sisu Seva Scheme-o okamatako man·gipa. Anga on·tisa biko sing·anirangko dakgen. Indakemang bini agananirangko hai an·ching knangna. Hello. Angni bimingko Tuesbar R Marak ong·a. Anga Hantaikona songni ong·a. Da·o anga Gohalkona songo am·bi mangni noko dongenga. Baita class ong·aha aro bano poraienga? Anga class 2 ong·a. Anga da·o Gohalkona LP school-o poraienga. Jong na·a ambino poraia matchoteming maidakgipa kamrangko ka·na sikenga? Knachaknabe dake agano, maidakgipa kamko ka·na sika tango, dal·ao? Ha? Sir. Dal·ao teacher ka·na sikenga. Jong na·ara sports, dance dakgiparangko namnikama namnikja? Sports kal·na namnika. Maiko kal·na namnika? Sports. Sports. Maidakgipa sports-ko kal·na namnika? Kattarangko, cycle-rang. Aro? Cycle-rang, mebrang. Aro? Anga cycle-rangko kal·na namnika. Oh, football aro cycle-ko kal·na namnika? Oh, de, de. Aro ia Tuesbarni nogipaba donga, Jorika R Marak. Aro biari Hantaikona songtangon dongenga, an·tangni ambigipani noko. Da·alo anga Chief Minister Sisu Seva Scheme-ni gimin uiatna gita ia video-ko tariatenga. Je nokdangrango Covid 19-ko man·e ma·a-pa siangahachim, uamangni bi·sarang atchiaoni bilsi 10 ong·giparangona ia scheme-ko on·a. Aro je nokdangrango ong·na kragijagipa obosta ong·e ma·a-pa siangahachim, uamangni bi·sarangnaba apsan dake ia scheme-ko on·aha. Je bi·sarangkon government approve ka·achim ia scheme-na, ua bi·sarangni account-o 7,67,300-ko Assam government on·aha. Indioba ia tangkakode da·o bikotna gita man·jawa. Uamangni bilsi 20 ong·osa bikotna gita man·gen. Indioba ia tangkani interest japrako 3,500-ko nokni manderang bi·sarangni poraianio aro development-na aro dingtang dake bi·sarangni nanganirangna bikoteming uako jakkalna gita nanggen. Re·anggipa Robibar, 2022 July-ni 31 tariko Covid-19 aro ong·na kragijagipa obosta ong·e sianggiparangni bi·sarangna program-ko ong·ataha. Assamni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Sisu Seva Scheme ia program-o okamako man·giparang sokangaha. Uano A·chikrangoni adasaba bimung dongpaha, Tuesbar R Marak aro Jorika R Marak. Re·anggipa bilsi Kamrup District, Assam, Hantaikona songo Late Mohindo D Sangma aro Late Salje R Marakko ka·saninggija so·oteming latrine a·kolo galangahachim, uamangni bi·saan ia adasa ong·a, Tuesbar R Marak aro Jorika R Marak. Aro ia adasana maidake ia scheme-ko man·aha, uni gimin anga on·tisa talatna sikenga. Ia scheme-ko man·na gita altuade ong·jachim, indioba gipin dake gitcham political leader aro MLA-rangni dakchakanichi aro songni dilgiparangni jak on·panichi, Assam State Zone Ahamrangni dakchakanichi aro Kamrup District Boko Zone-ni GSU-rangni dakchakanichi ia scheme-ko adasana man·e on·na gita man·aha. Uamang sakantikoba mitela ia kamko chu·sokatanina aro mikkangchi ia bi·sarangni future namanggen ine anga ka·donga. Ia scheme-ko man·anichi ia bi·sarangna bilongen dakchakaniko man·aha. Aro nokni manderangba Assamni Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarmako aro ia scheme-ko man·e on·na kam ka·gipa sakantikon mitelatenga. Haida ia dakgipa obosta gipinrang baksa ong·naba donga. Bang·arangan ia scheme-ni gimin uija. Assamo saoba ia dakgipa obostako chagrongode, ia scheme-ko man·e on·na gita songni dilgiparang, jedake gaonbura, local MLA, dingtang association-ni ba union-ko dilgiparang kamko ka·e man·e on·na gita nanga. Iaba ge·sa uamangni daito ba responsibility ong·a. Ia scheme-ko man·e uamang baita progress ong·aha, development baita ong·aha, anga ja·manoba uamangni vlog-ko gisepo na·simangna mesokatgen. Nisoenggipa sakantikon mitela.